Tuáñra Moloi Aminullah ciyaragán saiyó sai, bidiyo tidiyo aiyé dé, dari Ruáingga mora há de endilla. Ruáingga mori zaile goi háibo de hudun sesi no táibo né. Zanaza zana dile rasta rasta boi toi ere hala hañsa ta hañsa ta. E murda hóri dil toi te ciyara endilla ói giyói to. E attat hucca tucca no ra de. Ciyara anor gusso giyói. Kiyamotor maçor maze hodún manúic uçíbo de, koborottú façiyóre, ciyarar gusso sára. Manúic ín duniyair maze bála alem accíl de, bála doktor otóba hafez ókkol, hafez Kuran héndilla óibo. Toi kiyamotor maçor maincé dhorair utalbo, mari ín ki ínoma gusso kánai? Itarar jisim to borabor thík asé, hodin omanúic. Ze maincé haramore halal goittó, hábaito, halalore haram banaito, najaizore jaiz hoito. Hotá buzó né? Otóba Kuran bisi háito, otóba hádis corifore bisi háito. Ita ami lain goródde to Modina ma boiyóre. Uçé Moge manúic mari féler, hoçé torbiyot, hoçé hát atiyar, hoçé kepasiti, eé? Hoçé soru saman. Ite bana boyan gorí de, itar tui en de, en de, Mogor itar fuijja nilai de boi dekí. Itar ciyara kiyamotor maçot uçár hotá bela ero, duniyaittú dan gusso loi giyói. Tuáñra saiyó na? Murda hóri dil hoddé itar ciyara ói giyói de. Tuáñra bidiyo fara itar. Mula hoódde Modinar wá, ítara hoór aró hoódde. Ítara Aminullah hoódde ítara zindikir modé ei dase Ruáingar luo fuñs bisiyóre zuraiyé de doulot ín félai zaibou néki? Ítara héndilla uitowa kempóttu uggúa lamma lamma dari loiyóre yá, dola fuori matát di, muk tuk sailé de giyar mukón dan mikká uwa. Íte hoódde, uskai do, utol tol gorí do, ze dil norom ódilla hotá hoó, ítarare hoódde tará eçé zaibou de, añára eçé boi táikkum, añára dua goríyum. Iyáyo Aminullah zennúa hoó, Aminullah nan zedúne de asé, Ruáinga luo fuñs bisiyóre, dami dami cumák ókkolóre finíyóre de asé, dami dami sufár mazé konobot boi hotá hoór. Ín zaibou néki, ítar fua di beçáibou néki? Ítar fuaye Ruáinga hotá de nohoó, ínor fuainde Ruáinga hotá nohoó. Ítara Ruáingare bese de, fuaindóre Ruáinga hotá hoitó node. Zedúne Ruáingare bisiyóre thiañ fucá loi Ruáingalla fet furor hoi, fet baijjá hoiyóre jahator namor modé de asé, lamma lamma de asé, faida ókkol deháiyóre hoó yá. Íne hoóde Ruáinga hotá, Ruáinga bisibálla. Ínor fuaindóre Ruáinga hotá nozané. Añár egena bóli, añár babal egena bóli, en hoóde, eddur zane de. Añára Arkainna bóli, añára Ruáinga bóli, en hoóde. Ítara ene ín bicí cíañ ailé hoóde. Giyar uwa faigór sóre de asé, insánor hotá cíkai ibán gorí ílla hoóde. Noóile ín hoóde, ze decót asé, e decór hotá hoóde. Ín zindikit zaibou né nozaibou, ín Ruáinga luo fuñs bisi, ze doulot zuraiyé, ze sombotti zuraiyé, ze ayacot fori giyói. Íne maincóre lagaibou de mootor dhor, hínottú mootor dhor nái. Ze tará maincóre mootor dhor laga, hítattú asólotte tattú mootor dhor nái. Étalla íte mootor dhor yían ar zonoré lagaiyóre, íte besa kina gorí hái fare de. Zattú mootor dhor táibo, íte ar zonoré mootor dhor nolagaibou. Íte lagaileyó age tes ói zaibou, tar gíla asór óibo. Nobuzó? Íte hom hoibó, ze besa kina goríbo, íte waz bec goríbo. Óre uwá hoóil de uwá hoóde maiya giya moloi eggúa bóle waz hoiyé de. Hoóde añára decót ma maiyafuaindór fúran súra hoór diyóre ketá sila diyé uwá. Hombol hom accíl hísabe age. Hozor hogor ma accíl hombol ketá silaitó fúran hoór loiyóre bútore salar uwá, salar bosta uwá. Salar bosta hoilé giyar guári, cútulir guári uwá. Íbaré bútottu diyóre éilla téilla gorí ketá silaitó uwá. Te eçé ki goittó? Beçaindór longi yó ditó, beçiaindór táañ feçá táañ yó ditó. Kiyá ín dhoóñr dó hoór uwá, fáçile dhoóñr noór nuwá. Duiyán dilé ek piṭṭá ói zagói. Te íte uwásor modé hoiyé dé, kilíf lamma ói zargói. Íte moloi uwásor modé hoiyé dé, maiyafuaindór táañ feçá diyóre ketá silailé, ze honó maincé ar uggúa maincé gaat dilé gom noóibo, ton noóibo, hoiyé deri. Toi ze uwás hoiyé moloi híbar góror modé táañ feçá ba táañ diyóre, longi diyóre ketá silaiyé dé. Nobuzó? Tui te beçiye fúinne, beçittú noya hombol óite mone hoódde óibo, beça aite aite de asé, ibáye de cúndor gorí óre uggúa zafaiye, ar gún beggún bizai felaiyé. Toi górot aái baade bóle íte hafer uwás duwa hoóiyoré, raite ó añárar decór modé, fozoror agottú agottú aiyé deri. Toi íte aái bóle góror modé cíte thít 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 haibar hoódde moré uggúa ketá de asé na. Ibáye hoódde tui no hoiyé de ehón gom noó bóli tui keéngorí zafaiba, hoódde beçi eçé hoiyé deri. Eçé cíte hoóde maner né, hoóde moré hoóde táañ feçár ketá no faile honíkkar ekkán táañ óile de mui beráiyar tákom. Toi yíayo ze tará uwás hoór, Moloi Aminullaré hoóidde. Moloi Aminulla dami dami tui dohór de fisóttu. Iín beggín Ruáingga lou fuñs biccódde. Allah, hoboror mozé Allah bade honíkka hoi no fare. Óiye de óile, ói de yián de dahá zar antas gorí de añára. Óiye de óile tor háir ki óibo, tui zeilla dhor logor. Toré dhori bála óiyore keén goríbo fán lager. Ekká gorí hoiyó félaisos tó tui báfsa na. Kiyá tottú honó hál kudal nái, eçé tottú honó tejarot nái. Beggín tottú tejarot, sirif tuáñrattú éilla maincóttu tejarot ki Ruáingar gín. Eéngorí Ruáingar fara dhíkka dahá diyóre yá, buna uggúa loiyóre hábel óde ineri. Tétolla hoóidde, Allaré maincóre hoór, dhor logor, fáidar hotá dehór, fáidar hotá hoór. Toi héçe bútore tui asós né? Tuáñra asó né, zetará gorór, zetará besór eri. Toi kilip lamma ói giyé, assalamu alaikum.